АллахӀ Дала кхоьллина вай, хаза кхоьллина Цо. Куьйгийн пӀелгаш, ша мел йолу гӀуттарш хаза дезаш, оццул чӀогӀа кхоьллина вай Дала. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь ма-аллара: «ХӀара пӀелгийн даьӀахкаш юха вовшахтоха ницкъ кхочуш ма ву ша шу. Шу дерриге юха хьалагӀовттор долуш ма ду ша хӀокху лаьтте шу дуьззинчул тӀаьхьа», аьлла АллахӀ сийлахь волчу Дала. Делахь тахана тастар ваха вайн. Дов деш, АллахӀ Дала гӀоттор ма вац ша бохуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьа далдара. Цул тӀаьхьа, лераме вежарий, лекха сийлахь волчу Далла хастам бу. Вай бусулбанаш дина волуш. Вай бусулбанаш хилла дацахьара, вай бусулбанаш долуш хӀокху лаьттах вай доцуш, вай лаьттах даханехьара, дакъаза даьлла дара вай. АллахӀ Дала шен хӀокхунгахь ма-аллара: вай гӀовттор дац бохуш, дов деш хӀокху лаьтта буха даханехьара, лекха сийлахь волчу Дала вайна ма доккха Ӏазап гойтур дара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь иштта и асхьабаш хьагулбелла а болуш, элча веара боху каш тӀе. Элча дӀахӀоьттина а волуш, элча каш чу а хьоьжуш, воьлхуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И муха воьлхуш вара хьуна аьлча, шен можа тӀадийнера.